Hnub no ntuj los los nag ces peb ua qhob noom noj xwb nawb. Ua ib co qhob noom noj, npaj ib co txiv mam phaub no ua ntej dawb ces mam muab coj los kaus lawm. Muab ib co txiv mam phaub no ces muab kaus coj los ua qhob noom noj. Muab coj los kaus zoo li no. Coj los kaus li no tag ces mam li npaj ib co peb qhob noom, peb qhob noom peb qhob niam lawm. Npaj cov peeb qhob niam no kom laib ua ntej tso plaws nawb. Npaj cov peeb qhob noom qhob niam tas ces ho los mam li los npaj cov mam phaub, cov mam phaub laus laus tawv tawv ntawd na. Yuav lub hlwb xwb nawb. Ua qhob noom noj, leej twg nyob ces tuaj peb noj qhob noom na. Hnub no yuav ua qhob noom kib no na, sawv daws sib cog los saib na. Sawv daws sib cog los saib seb yuav ua qhob noom li cas, yuav ua li cas noj thiaj qab na. Sib cog los saib. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces koj npaj ua xws li cov no na, cov mam phaub na. Koj npaj ib qho mam phaub li no, dhau ntawd ho los npaj ua cov nab tas na, cov pem thaj na, cov pem thaj zoo li no. Npaj ib qho nab tas coj los, yuav coj los ua qhob noom noj. Dhau ntawd ces ho npaj ib qho peeb qhob niam na, cov no yog cov peeb qhob niam na. Ib pliag saum no ces muab tsau dej ces peb mam li muab coj los ua na, sawv daws saib na, sawv daws saib ib pliag mam li qhia nej ua qhob noom noj na. Qab tas zog na, sawv daws saib ib pliag thiaj paub na. Npaj li no tag ces ho los mus npaj rau cov ua hauv vaj hauv tsev no xwb na. Tseem kaus tas zog na, tseem sib zog kaus tas zog na. Tseem sib zog kaus tas zog, tseem yuav kaus cov uas mam phaub na, kaus lub plawv mam phaub. Kaus cov mam phaub tag ces mam li los npaj cov peeb qhob niam thiab ho npaj ib qho pem thaj na, los yog nab tas na. Ces ib teg saum no mam li coj nej los qhia ib txhis na, tseem npaj khoom tso. Ces dhau ntawd no ces ho tsau ib qho dej no tos na, tsau ib lauj kaub dej no tos. Tos taws no ces tsau ib lauj kaub dej li no tos. Ces ib pliag mam li qhia nej ua tias yuav ua li cas noj thiaj qab na. Thaum uas muab cov mam phaub kaus tas lawm ces ho los do cov peeb qhob niam na. Los do cov peeb qhob niam kom do kom nws sib ntxaus, kom nws sib khov, kom nws ua tej pob thooj no na, kom nws sib ntxaus sib do kom tej thooj no ces mam li los puab na. Twb hliv dej rau hauv lawm yom, hliv rau dej me ntsis rau hauv lawm ces tam sim no koj muab do kom nws sib nplaum na, kom nws sib nplaum kom nws sib ntxaus li no ces nrog rau cov uas, ces dhau ntawd no ces mam li mus npaj rau kib ib co pem thaj na. Npaj ib co kib ib co pem thaj rau tom no tso na, npaj qhov cub ciaj tom tib li no lawm ces tab tom, ces dhau ntawd ces los hliv ib qho nab tas na, hliv ib qho nab tas rau hauv, muab cov nab tas coj los kib kib rau ne. Tab tom npaj sawv daws saib dawb. Me nyuam los xav paub tas tas thiab na, me nyuam yaus los kawm ntag na. Me nyuam yaus los kawm na, kib cov pem thaj kom nws yaj yaj ua kua, kom nws yaj yaj ua kua tso na. Ces mam li muab coj los do sib caws rau cov peeb qhob niam ntawd ces koj mam li muab coj los ua xyaw rau cov uas mam phaub ne. Ces thaum cov nab tas yaj ua kua liab liab li no lawm ces koj mam li npaj ib qho dej coj los tso rau kom tsis txhob kub hnyiab na. Kom tsis txhob kub hnyiab kom nws thiaj li tab tom ua kom tsw qab xwb ces hliv ib qho dej me ntsis rau na. Ces dhau ntawd mam li coj los hais ib lauj kaub dej coj los ntxiv rau. Ces xab tais qhob noom hau xwb na, tsis yog xab tais qhob noom kib na. Laib os. kom txhob kub hnyiab xwb na. Tso rau me ntsis dej no kom txhob kub hnyiab xwb ces tau lawm. Ces dhau ntawd ces mam li tso cov uas nab, cov mam phaub rau na. Tso cov mam phaub coj tso sib daws kom siab xyaw nrog cov nab tas ntawd rau. Muab nws sib do kom nws ntxov ntxov tas zog ne. Nws sib ntxov do kom cov uas nab tas thiab cov mam phaub ntawd sib do ces dhau ntawd ces koj muab me ntsis, muab ib qho me me ntsev rau hauv kom nws qab zib los yog qab ntsev tsis tsawv na. Koj coj mus ib pliag noj thiaj li yuav qab na, thiaj li hnov qab ntsev thiab ho qab zib thiab na. Dhau los ntawd muab cov mam phaub thiab cov nab tas ntawd kib ua sib ntxaus kom liab liab daj daj li no tag lawm ces muab coj los puab na. Muab coj los puab, muab cov uas peeb uas qhob niam uas koj npaj ntawd, uas koj twb npaj tau ua ntej ntawd uas yog muab cov peeb coj los sib do ntawd tag lawm na, coj los ua do dej zoo li no lawm ces muab coj los puab na, coj los puab ua tej lub qe qaum tej lub qe qaum, xws li muab cov daj daj los yog cov no daj daj no mas yog cov peeb, cov nab tas thiab cov mam phaub na. Cov no cov mam phaub no yog cov uas tseem tsis tau muab kib, ho cov no yog cov kib lawm na. Cov no muab kib, cov no muab kib no nab tas no, ces nws thiaj daj daj li no lawm, ho cov no cov tsis tau kib. Cov no ces ib chim koj muab hau siav, koj muab ua siav lawm no ces koj mam li muab coj los do na, muab coj los tha peeb rau sab nraud na. Ces muab npaj tej lub nyuam qe qaum, ua tej lub nyuam qe qaum li no ces muab coj ua nruab nrab li no ces thaum koj muab puab kom lawv ntau txaus lawm no koj muab coj mus hau na, muab coj mus hau ua tib npag hau ces thaum hau siav lawm ces mam li noj na. Sawv daws mam li sib cog saib kom txog rau thaum noj seb nws ho yuav qab npaum li cas na. Ua yooj yim xwb na, tsuas siv ob peb nyuag yam xwb ces yeej ua laib noj lawm na. Puab kom lawv tsheej thiab, puab kom lawv ntau tsawv ces koj mam li muab coj mus hau na. Sawv daws sib cog saib na. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj qhob noom na. Qab tas zog na, ib pliag mam li saib seb yuav qab npaum li cas na. Dhau thaum koj npaj laib ub no tej tag, muab cov txiv, muab cov peeb no ua tej lub kheej kheej zoo li no lawm ces muab coj los hau na. Muab coj los hau li no, ua tsheej yias li no ces koj mam li muab coj los, muab cov mam phaub coj los nphoo ua coj los teej nab ntawd na yom, ces koj mam li noj na. Muab hau no koj laib tos ib nyuam chim zoj li ntawm kom cov dej npau npau es kom hais tias ntxim li hais tias siav lawm los yog tias ntxim li tias siav noj qab lawm no ces koj mam li muab coj los noj na. Muab hau li thaj tsam li 10 tawm nas this mus rau, yog tias cov dej npau npau lawm no ces 10 tawm nas this tej ntawd xwb koj muab coj los noj los yeej laib lawm. Yog 10 tawm nas this rau yuav luag 20 nas this ntawd los kuj haj yam zoo na. Thaum ces muab coj los hau ua tsheej ziag zoo li no ces tos ib nyuam chim kom nws dej npau npau tas zog mam li noj na. Sawv daws sib cog saib na, ib pliag hau siav peb mam li sawv daws saib seb yuav muab dab tsi coj los teej nab ntxiv thiaj li noj qab na. Sib tsoom saib tsoom mloog sawv daws na. Hau tau ib lauj kaub ces rov qab puab ntxiv na. Rov qab puab ntxiv saib me nyuam mas los zov tsheej pawg, los pw zov saib tos noj, me nyuam yaus ces ntshaw qhob noom ntshaw qhob noom ces ntshaw li no xwb tiag me nyuam yaus na. Los zaum tsaws zov xwb, los zaum tsaws zov, tos tsis tau siav li ntawd na, twb noj nyoos ntawd na me nyuam yaus na. Me nyuam yaus mas tsuas paub ntshaw, ntshaw qhob noom, ntshaw qhob noom xwb ntag na. Ntxim qab tas zog na, sawv daws tos saib ib pliag no hau siav saum no mam li noj rau sawv daws saib na. Yog leej twg yuav noj no los muab coj mus xyaum ua noj na. Thaum hau siav lawm ces muab npo coj los tso rau ib qho dej tom no kom txias tsawv kom yus ho zoo noj xwb na. Ces kom nws tsis txhob sib nplaum na. Qhov tias yog koj tsis tso ib qho dej txias no ces tsam ib pliag koj muab npo tawm no ces nws sib nplaum tas ces yus ho tsis zoo muab coj los noj lawm no ces thiaj muab tso rau ib qho dej txias ces koj mam li kom nws txias tsawv ces yus mam li noj xwb na. Hau tas ib lauj kaub ces rov qab hau dua ib lauj kaub tshiab na. Cov no cov tseem hau tshiab, ho cov tom lub phiab dub tod no ces yog cov uas twb hau siav lawm na, twb hau siav lawm ces thiaj li khaws noj lawm xwb na. Sim noj seb ho yuav qab npaum li cas na. Muab hauv ntxhais, phob mam los muab. Tau, ua tiav log ntawd na. Thaum ua tiav log li no muab npo tau qhuav qhuav li no lawm ces muab cov uas mam phaub coj los teej nab rau noj ntawd na. Tsav na, tsav na, tsav na, tsav na, sib tw noj los me ntxhais, noj me ntxhais. Qab qab. Neb tsis xis los? Qab mus no koj tsis nub. Qab qab no. Pom me me aiv. Qab tas zog no, no. Kuv pom ib hnab peeb khaub ncaws thiab ib lub, ib hnab phaub, ib hnab peeb khaub ncaws, ntshe niam txaus noj ntshe. Coj puab lub me aiv no, peb tsis noj na. Twb puas txhob ua cas tsis ua kom ntau. Qab tas zog. Sawv daws sib tw noj lawm. Yam qab tas zog. Puas qab? Ntxhais, puas noj? Noj, neb tsis xis? Neb noj txaus txaus a? Ua tas neb noj txaus thiab. Hau tau ib lauj kaub ces rov qab puab ntxiv na. Rov qab puab ntxiv saib me nyuam mas los zov tsheej pawg, los pawg zov saib tos noj, me nyuam yaus ces ntshaw qhob noom, ntshaw qhob noom ces ntshaw li no xwb tiag me nyuam yaus na. Los zaum tsaws zov xwb, los zaum tsaws zov, tos tsis tau siav li ntawd na, twb noj nyoos ntawd na me nyuam yaus na. Me nyuam yaus mas tsuas paub ntshaw, ntshaw qhob noom, ntshaw qhob noom xwb ntag na. Ntxim qab tas zog na, sawv daws tos saib ib pliag no hau siav saum no mam li noj rau sawv daws saib na. Yog leej twg yuav noj no los muab coj mus xyaum ua noj na. Ces dhau ntawd ces los hliv ib qho nab tas na, hliv ib qho nab tas rau hauv, muab cov nab tas coj los kib kib rau ne. Tab tom npaj sawv daws saib dab. Me nyuam los xav paub tas tas thiab na, me nyuam yaus los kawm ntag na. Me nyuam yaus los kawm na, kib cov pem thaj kom nws yaj yaj ua kua, kom nws, cov kom yaj yaj ua kua tso na. Kom mam li muab coj los do sib xyaws rau cov peeb qhob niam ntawd ces koj mam li muab coj los ua xyaw rau cov uas hav phaub ne. Thaum uas muab cov mam phaub kaus tas lawm ces ho los do cov peeb qhob niam na. Los do cov peeb qhob niam kom do kom nws sib ntxaus, kom nws sib khov, kom nws ua tej pob thooj no na, kom nws sib ntxaus sib do kom tej thooj no ces mam li los puab na. Twb hliv dej rau hauv lawm yom, hliv rau dej me ntsis rau hauv lawm ces tam sim no koj muab do kom nws sib nplaum na, kom nws sib nplaum kom nws sib ntxaus li no ces nrog rau cov uas, ces dhau ntawd no ces mam li mus npaj rau Kib ib co pem thaj na. Kib npaj ib co, Kib ib co pem thaj rau tom no tso na, npaj qhov cub txij tom txij no lawm ces tab tom ua, hnub no yuav ua qhob noom Kib no na, sawv daws sib cog los saib na. Sawv daws sib cog los saib seb yuav ua qhob noom li cas, yuav ua li cas noj thiaj qab na. Sib cog los saib. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces koj npaj ua xws li cov no na, cov mam phaub na. Koj npaj ib qho mam phaub li no, dhau ntawd ho los npaj ua cov nab tas na, cov pem thaj na, cov pem thaj zoo li no. Npaj ib qho nab tas coj los, yuav coj los ua qhob noom noj. Dhau ntawd ces ho npaj ib qho peeb qhob niam na, cov no yog cov peeb qhob niam na. Ib pliag saum no ces muab tsau dej ces peb mam li muab coj los ua na, sawv daws saib na, sawv daws saib ib pliag mam li qhia nej ua qhob noom noj na. Qab tas zog na, sawv daws saib ib pliag thiaj paub na. Npaj li no tag ces ho los mus npaj rau cov ua hauv vaj hauv tsev no xwb na. Tseem kaus tas zog na, tseem sib zog kaus tas zog na. Tseem sib zog kaus tas zog, tseem yuav kaus cov uas mam phaub na, kaus lub plawv mam phaub. Kaus cov mam phaub tag ces mam li los npaj cov peeb qhob niam thiab ho npaj ib qho pem thaj na, los yog nab tas na. Ces ib teg saum no mam li coj nej los qhia ib txhis na, tseem npaj khoom tso. Ces dhau ntawd no ces ho tsau ib qho dej no tos na, tsau ib lauj kaub dej no tos. Tos taws no ces tsau ib lauj kaub dej li no tos. Ces ib pliag mam li qhia nej ua tias yuav ua li cas noj thiaj qab na. Thaum hau siav lawm ces muab npo coj los tso rau ib qho dej tom no kom txias tsawv kom ho yus ho zoo noj xwb na. Ces kom nws tsis txhob sib nplaum na. Qhov tias yog koj tsis tso ib qho dej txias no ces tsam ib pliag koj muab npo tawm no ces nws sib nplaum tas ces ho yus ho tsis zoo muab coj los noj lawm no ces thiaj muab tso rau ib qho dej txias ces koj mam li kom nws txias tsawv ces yus mam li noj xwb na. Hau tas ib lauj kaub ces rov qab hau dua ib lauj kaub tshiab na. Cov no cov tseem hau tshiab, ho cov tom lub phiab dub tod no ces yog cov uas twb hau siav lawm na. Twb hau siav lawm ces cia li khaws noj lawm xwb na. Sim noj seb ho yuav qab npaum li cas na. Muab hauv ntxhais. Phob mam los muab. Tau, tau, ua tiav log ntawd na. Thaum ua tiav log li no muab npo tau qhuav qhuav li no lawm ces muab cov uas mam phaub coj los teej nab rau noj ntawd na. Tsav na, tsav na, tsav na, tsav na, sib tw noj los me ntxhais, noj me ntxhais. Qab qab. Neb tsis xis los? Qab mus no koj tsis no. Qab qab no. Pom me aiv. Qab tas zog no, no. Kuv pom ib hnab peeb khaub ncaws thiab ib lub, ib hnab phaub, ib hnab peeb khaub ncaws, ntshe niam txav noj ntshe. Coj pob lug me aiv no, txiv tus daj na. Qab tas zog. Sawv daws sib tw noj na. Yam qab tas zog. Puas qab? Ntxhais, puas noj? Noj, neb tsis xis? Neb noj txaus txaus a? Ua tas neb noj txaus yog? Tau, tau, ua tiav log ntawd na. Thaum ua tiav log li no muab npo tau qhuav qhuav li no lawm ces muab cov uas mam phaub coj los teej nab rau noj ntawd na. Tsav na, tsav na, tsav na, tsav na, sib tw noj los me ntxhais, noj me ntxhais. Qab qab. Neb tsis xis los? Qab npaum no koj tsis ua nuv. Qab qab no. Pom me aiv. Qab tas zog no, no. Ntshe nkawd ua ntau ntau ntshe tau noj noj. Kuv pom ib hnab peb qhob niam thiab ib lub, ib hnab phaub, ib hnab peb qhob niam, ntshe niam tau noj ntshe. Qab tas zog. Sawv daws sib tw noj lawm. Yam qab tas zog. Puas qab? Me ntxhais, puas noj? Noj, neb tsis xis? Neb noj txaus txaus a? Ua tas neb noj txaus thiab.